Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Maya payabak po, ing nagmisa tamo po Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Balikdan mo ko at lunusan, uling magdili-dili ko at mipasakitan. Lawan mo ing dosa ko't kasakitan, kaya kang patawaran sa blakong kasalanan. Kilagyan ng igpam, poning anak, ang poning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya ka antimorin. Antimurin po kaniting Santa Misa, ipangadita na rin kaya katamong mayang nabiye, lalong-lalo na i-Roslyn Ann king kayang death anniversary. At bang kanita, lalo tapang maging karapat dapat magdaon kaniting Santa Misa, si siyang tapang mo po yung kakatamong kasalanan, yung kakatamong kakulangan king biye, manyawat tamong kapatawaran king Diyos. Ginoo, ikang babiye pamikatagon, para king kaya kaming kaligtasan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Kristo, ikang tapat at alang pamangabiran kenuman. Kristo pakalulu. Kristo pakalolo. Ginoo, ikang alang patanat mitutugtog grasya, karing tapat at alasal pantaya. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Ing Diyos amayupayng totoo pakaluluan na katamo, at king pampatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasa king biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, ituro mo kaming lugod karing kalam ang makapadurot kay kami. Pasulungan mo ing kasalpantayanan mi keka, at idala mo ing tiwala mi king kayang kaganapan, king ligayan ing kekang kayarian. Itiyadwan mi keka, king kapamilatan ing Ginoong Jesucristong anak mo, ang mabibiyem pong mag-ari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king kadwa ng sulat San Pedro. Kabang panenayan niya at pamalagwanan ing panyatang naningkeyang aldo, daptan niyo ing sablang agyuyu, itaya ing aldo amilalabilabya, ing mabilog abanwa, at malasoya, at ding batuin at planeta, mga lasola king pali. Dapot itang tunay tamong panenayan, ya itang pengako na ning Diyos, ing bayong banwa at bayong labod, anong numeral ing ganap a katuliran ning Diyos. Inya pakamalan kong kakaluguran, kabang manenaya kayo para kingaldo ito, daptan nyo ing sablang agyuyu, ban kayong maging payapa, pamibiyebye, malinis at alang kapintasan, arapanan ng Diyos. At ing kapibabatanan ng Ginoo kaya kayo, lawan nyo ang timong pamikatagon, ababyen na kaya kayo, ba kayong mga ligtas. Yan mo naman ing babanggitan ning pakamalan tamong kapatad a Pablo, kanitang sinulat ya kaya kayo king kabyasnan, apigkalob na ning Diyos kaya. Dapat ikayo, pakamalan kong kapatad, iti sadyayo ng balo, inya sukat kayong mingat,
Ban kayo ataki king kamalyan, daring taong kilalang batas. Magkang ikayo mismo, abating nyo, ing masalese yun ng kabilyan. Uli na niti, kayo patugot, susulong king grasya, at belwan kang Hesukristo, aginutamot talapagligtas. Mipaliganyen niya sanang ngeni, at angga king kapilan paman. Amen. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ginoo, ika ingke kaming meging santungan, karen dakal a panahon aming abalabasan. Ginoo, ika ingke kaming meging santungan, karing dakal a panahon aming labasan. Bayo mo pa pepaltoring kabundukan, o ingyato akekang lelangan. Ika na in Diyos aalang kayangganan, a Diyos kaking kapilan paman. Ginoo, ika ingke kaming meging santungan, karing dakal a panahon aming labasan. Babalik me in tao king alikabok, akeyang ibatan, kekang sasabyan, o anak darin tao, king alikabok, may balik kayo. Antila mong patingapon diglibong banwa keka, may ngari laking napon amilabas na, o anting oras amakuyat nimbengi. Ginoo, ika ingke kaming meging santungan, karing dakal a panahon aming labasan. Imbye, ang gamo 70 banwa, miriras kaming 80 banwa nung maskan kepa. Makanyan man, kaligaligan at sigalot, indaralara, mabilis siya lilipas imbye, at kaybat ala na kami. Ginoo, ika ingke kaming meging santungan, karing dakal a panahon aming labasan. Kagising mi neng abak, katman mong sak, kilugod mong alang kupas. Bangdalat kami at tumulak, kabang mabiya kami. Ipakit mo ka rin talasuyo mo, imakapagmulalang dapat mo. Bustan mong ding palipi mo, karelang akit, ing mayupaya mong dapat. Ginoo, ika ingke kaming meging santungan, karing dakal a panahon aming labasan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ingamano ning Diyos, mabye at mayupaya, sa sagirana pati na lihim ng pagnasan at isipan ning tao. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginoo, manatili kaya kayo. At keka antimorin. Pamamasa king mayap abalita agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Ding mapilan a Pariseo at Herodiano, mituburan la baring pakirakpan Jesus king pamagsalita na. Lepitan de at ngara, Maestro, balumi king tapat ka at eka mga biran kenuman. Uling panteing lawe mo karing sablang tao. Tuturo mo nung nano ing kaburiyanan ng Diyos. Laban king batas tamo, ing mamayad buwis king emperador na ning Roma o wali. Mamayad kami o wali kami. Dapat balo ng Jesus, king magkunwari lamo,
Inya sinabi na karela, bakit panyubukan niyo ko? Dinan niyo kong denaryo, bakeng lawan. At dininande, kitang ng Jesus karela, kaninuya larawan at lagyo ingatyo kaniting denaryo, king emperador, ngarang may kibat. Inya nga ng Jesus karela, ibyeyo king emperador, ing bagye, maka mangaintulid king emperador, at king Diyos, ing bagye, mangaintulid king Diyos. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Good morning po kaya kayangan. Dening Parisewo ampong Herodiano, linapit la po kang Yesus baring panyubukan. Nanuing kutanda, laban king batas tamo ing mamayad buwis king emperador naning Roma o wali. Mamayad kami o wali kami. Deni pong Parisewo, Hudyo lamang na naman deni, laban lang king pamamayad buwis, king emperador na ning Roma. Bakit po mamayad lang buwis? Uling makasakop la ka ring Romano. So rening Parisewo, labisang mamayad. Deni naman Herodiano, burida mamayad la ring Hudyo, king emperador na ning Roma. So metong ya pong patibong, susubukan de in kakatamong Ginoo. Nung sabiyan ng mamayad ya, ding kalaban na ilapin ding Parisewo. Nung sabiyan ng eko mamayad, ding kalaban na ilapin ding Herodiano, anyapin po masiluya metong yang patibong. At nanong pekibat na ning Ginoo, ibiyeyo king emperador, ing bagye mga intulid king emperador, at king Diyos, ing bagye mga intulid king Diyos. Ere puara kap, ilang may problema, nanong buri ng sabiyan ning pekibat na ning Ginoo, ibiyeyo ing kang Cesar, ing dapat ibiye kayo, at ibiyeyo king Diyos, ing dapat ibiye king Diyos. Jesus presupposes that there are two kingdoms, the kingdom of God and the kingdom here on earth. Heavenly kingdom and earthly kingdom. O ini po ing buri ng sabihan. Bala mo ngini ating gobyerno, ating pong kasalpantayanan. King kabilyan tamo po, ating Philippine government at ating tamong relihiyon. Katoliko tamo, and at the same time, Pilipino tamo, dual citizenship. Katoliko tamo, pero Pilipino tamo. O ini po'y buri ng sabihan. So, dapat mong ibiye itang dapat mong ibiye king gobyerno. At dapat mong ibiye itang dapat mong ibiye para king kakatamong Diyos. Nano po'y gagawan nyo ikayong magobra? Ibiye itang dapat yung ibiye king gobyerno, mamayad kayong tax. Anting Pilipino. At anting metong nga Katoliko, kailangan pamintuan ming apong Ginoo. Nya itamong Katoliko sisimbatam mo. So dual citizenship po. As a Filipino, we have to pay our taxes. As a Catholic, kailangan ibiyam itang dapat
ibiye ken Diyos. Pero yung katunayan po, tutupin bala mo ridis lareng tren adwalang rilis tren, Katoliko, Pilipino. May kakawa nila, pero miyayagape la. Engburi na pong sabihan ngeni, nung bisa kang maging mayap a Pilipino, maging mayap kang Katoliko, inseparable la po rin. Nung mayap kang Katoliko, kailangan maging mayap kang Pilipino. Nung mayap kang Pilipino, kailangan mayap kang Katoliko. Ibiya mo itang dapat mong ibiya king gobyerno at dapat mong ibiya itang dapat mong ibiya anting Katoliko. Amen. Ela po may kakawani din. Nya pota at siyutaking pisamban mayap tamo, kalwal tamo itana mayap, po makanyan So, Jesus teaches us that Caesar, the emperor, is not God. Not everything is due to the government. It is to God that everything is due. O ini po yung masanteng. Agyang den king gobyerno, kailangan pasakop la king apong Ginoo. Ulitan kaya po, agyang ding manungkulan king gobyerno, kailangan pasakop la king apong Ginoo. In upaya king gobyerno, menibatan king apong Ginoo. Gana-gana po menibatan king apong Ginoo. Lawan nyo, binyede ing denaryo, ilapin po itang peka-pera da kanita, denari, makalarawan niya yung Cesar. Lawan nyo rin pera tamo at ilang larawan ding presidente o kaya ding bayani. Nyapin po kailangan tamong ibiyain, dapat tamong ibiyak yung gobyerno. Pero itamo pong tao, pota kalingwan nyo, larawan na kataning Diyos. Uling lelangan nakatam ng Diyos king kayang uhangis. Nung tatalang kang pera kanita, makalarawan ni Cesar ng emperor, buri nang sabihan sa sakupan na ka ning emperador. Itamo po, larawan na katamo ng Diyos. Potang maglakad tamo, lalarawan tayo ing Diyos. Inyapin, pasakop tamo king Diyos. Ding manungkulan king gobyerno at itamo, kailangan pasakop tamo ngan king apong Ginoo. Amen. O nangingakakit ko po, panupayan kaluguran talangan din O ba't panito ng koring manungkulan? O ba't stun Domingo wala tang sisimba? O hindi po yung napansinan ko, agyang no ka rin kumuntang parokya, panekong sasabihan, o ba't potang malapit ing eleksyon, dara ka lang sisimba? Abarem palang kandidato sisimba lang. Pero potang kaya rin na ning eleksyon, alanalo. Tandaan niyo po kayong manungkulan. Pasakop kayo muna naman kingapong Ginoo. Uling lalarawan tayo in Diyos. Ela po sana may memwaring manungkulan Pota kakita ko kanyan. Pero ining katutuan, kailangan sabihan tamo na ninuman in manungkulan, in upayara, menibatan king Diyos. Inyapin, kailangan pailanam ka king Diyos. Isesar eya Diyos,
Pero mamayad kang buwis, lalong higit, dapat tamong ibiye itang kin Diyos, uling metong yamong in Diyos. Itamongan po sa sakupa na katamo ng Diyos. Give what is due to God. Uling yung Diyos tamo, kailangan ibiyeta mo in dapat mga tulid kin Diyos. Amen. Pakamalang kong kapatid, kaniting pangmalda at may biyabe panalangin, agam panantamong ini, manalangin ta kang Kristong ginutamo, emo para king kakatang sarili, at para karing kakatamong sariling pamangailangan. Natamo pong sumabi, Kristo, pakiramdaman mo kami. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para king kabilugan na balikan Kristiyano, tanggapan na sana in labis-labis sa grasya iba't king Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para ka rin pamuntok dig sablang bansa, era sa kakalingwan king inkarelang upaya, manibatan king Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para ka rin sa blatang kapatad, eme katagon kaniting kapulungan, ingatan na sanang Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwan tamoy sarilitang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. O Ginong Diyos, ipanalangin mi keka, ibuklat mo sana ring balugbog mo karing kekeng panalangin. King kekang kaya panalog, pakiramdaman mo ing kayadwananda ring sablang manigapu keka, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. May puring Ginong. May puring Ginong Diyos ning met si kluban, uling king kekang kaya pantinggap maying tinapi ang pangmikeka, tinaping bunga ning gabun at pipagala ning tao, aparakya kami magawang tinapi ning biye. Mipuring Diyos, kapilanman. By this mystery of this water and wine, may we come to share the divinity of Christ, who humbled himself to share our humanity.
May puring ginang Diyos ning metsikluban, uling king kekang kaya pantinggap mi ngala kayang pang mi keka, ala kay ba't karing ubas at pipagalaning tao, aparakya kami magawang inumaning kaladwa. Mipuring Diyos, kapilanman. Manalangin tamo, kapatad, maiting kaya katamang dawon, matanggap yarapan ng Diyos, igpang mayupaing tuto. Tanggapan na sa ning Ginoo iting daon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamay ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, kabang mititipon kami, ban idawon inke kaming ayin, manalig king lugod mo, papagbanalan mo kami, kapamilataning pamakira kemi kaniting divino mong biye, at kapamilatanan niting Eucharistia, patawaran mo sa ringkya kaming kasalanan. Itihadwan mi king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya ka ang temoren. iyat nayo ring pusoyo, Makayat na no keng Ginoo. pasalamatan tayong Diyos a ginutamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan ka rin. O igpa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, king lugod kaya kayang lelanganing tao, at inyang mga intulid yang miparusan, king kekang pakalulu, kaya kayang kinabos. Ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe alang tuknang babye kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Meet mo yung banwa, ating labwat kingke, kang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ngayong daratang, king lagyo ning Ginoo. Nuan ngayong daratang, king lagyo ning Ginoo. Tunay kapin banal o igpa, ikay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin king upaya ning Espiritu mo, ban para kaya kami magawalang katawan at daya ning Ginoming Jesucristo. Bayami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya keka, pirasone at binyene karing kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kaibat ni ngapunan kinwaning kalis. Pasibayang pepasalamat keka. Binyaning kalis karing kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti. Ikongan, minumko kan iti. Iting kalis ng kanakong daya.
ing dayaning bayo at talananggang tipan, ang mibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketam mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. In misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan miya iting tinape, potang miminom kami kaniting kalis, ke kang kamatayan ke kami ang papasya, hanggana king datang ka, king ke kang ligaya. inyang ining gaganakan miyo ikpa, ing kamatayan at pamanyobli ng mebye ning anak mo, daraon miya kaya kaiting tinapening biye at ing kalis ing kaligtasan, laiming pasalamatan kaya ka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka, mapakumbabaming pagamuwa mo, kingi kami ngansa ng misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipo na kami nganting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambenang Francisco ing papami, i Florentino ing obispo mi, Ipasiano ing obispo emeritumi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na di Father Meg, Father Jasper at Father Mark Anthony, ding religyoso at religyosa, ding diakono at ding mabilog abalayana ning Diyos. Ganakan mula naman ding kapadadming pepaynawan at maninayang subling miye at ding sablang meyang nabiye, lalong-lalo na itatang Ben at i Roslyn Ana, pakalulwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kaya ng Maria ing Birhen induning Diyos, kamben ng San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at tinupad kimal mong kaburian, king kakabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatanang Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatanang Kristo kamben at kaya, igpang mayupaing tuto, kagum ning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alananga. Amen. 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 Ngini manalangin tamang mipnong kapanaligan at lugod kingig pa, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Igpami Ayat siya banwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo kaya ti sulip anti banwa, ing kakanan mi king aldoldo, ibiyam mo kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, hanting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami, mangem mo kaya paisawol king tukso, nun ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, banking kasaupaning kekang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at maligtas kami king sablang kanigaligan, kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong ke kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian ating kayupayan ating ligaya manggaman king alananga. O Ginoong Hesu Kristo, as sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emasa po babalik danding kaya kaming kasalanan,
nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kekang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibiyem pong mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimorin. Pakita mo po ngening mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayo ngan. Kapayapan, peace be with you, peace be with you. Iting pamayabening katawan at daya ng ginutang Kristo, pagkalub na saing biye, alanangga kaya katamang sablang tatanggap kayo. Kordero ng Diyos, Milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami ing kapayapan. Oning ginutang Kristo, ing makaibiye tune kapayapan at kaligtasan kaya katamangan. Tanggapan tayo uling nuwan lading mayaws kingapunan ng kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat igkas may nga mano mo, kumayap na ako. Kaya ka, mamaos ko, o Diyos ko, uling pakibatan mo ko, kaya ka sanang tingiran, ining ka na akong pamanyambitan. Manalangin tamo. O Ginoo, samantalang babyame kaya kami
ing katawan at dayan ing kekang anak. Antabayanan mo kami king kekang espiritu, ban aparangalanda ka, emo ka rin kekaming labi, nonian timurin kapamilataning kekaming pamibiyabiye, ban milub kami king kekang kayarian, itiadwan mi king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ke kayo, At kaya ka antimorin. at bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos at ding ke kayong pamilya, ingig pa, ing anak at ing Espiritu Santo, Amen. ing Santa Misa mi daon ni umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.